Shalom, horas madihita saluhutna ruas ni HKBP saresot sopo suruh. Tabuk kama ibadah saat teduh dihita di manugut ni Arion. Marede hita sian buku ede nomor 356 ayat sada. Nagabe turpuk dihita di manugut ni Arion, imanatar surat di pesalmen 80 ayat 10 sada. Songonon madidok disi. Sai ajarhon matuau ale Jahoba, dalanmu asa marpangalaho au di bagasan hasitongan mi. Sai pasada marohaku makabiari guarmu, ido ianggo sahatna. Ngolu di bagasan hasitongan ni onjar ni parniahapan na parir par pesalmen ro marsinggang tuadopan ni debata mangido pangurupion asa diajari debata ibana marhaba diaon mangihuton lomo ni rohani debata asa boy diulahon par pesalmen sude akkaulaoni hobar tu sakap ni debata tung takas do ditadda par pesalmen ise debata ido upahen dang salah alamat ibana mangido pangurupion alanunga takas nasida maraleale hinorhon ni paralealeon na rosuido upahen barani par pesalmen mangido dang masadi par pesalmen mangido pangurupion tu debata ganup tiki sai di pasahat ibana do pangiduanna jala di alusi debata do pangiduan nai ai ganup ngolu mangulu siulaon ibana toktong do tiur rohana ala diusehon debata bisuk dohot pantas ni roha tu ibana gabe diboto ibana ma pasidikon naroa jala lamar gogo ibana mangulahon nadinggan ganup halap na toktong makabiaran holan tu debata namar pangalaho hasitongan aka halak si songonido na boi mambuan hati uron ido na dihanguluhon par pesalmen ay molo tumpe boi dipatupa par pesalmen aka himbaruon tung holan ala pangarupion ni debata doi alai lobi sianido pe waso ni debata mambuan haimbaruon dohot perubahan tungolu ni jolma nasai marsihohot tu debata ay molo dung dijalo jolmai akka haimbaruon na pinasahat ni debata patar matarida akka siula hajahatoni gabe boy ma akka naung manjalo hati uroni paholang dirina sian nasida akaima muse mabahen lamar situtu na porsiai mamuji debata ainunga dihilala nasida keadilan na pinatupa ni debata diakui par pesalmen do na soadong na boy martabuni sian adopan ni debata ay molo tarimas debata isi pedang boy tartabuni
alai molo mamasu-masu debata Roma haluaul nasotarasam balgana. Amin. Martangiang mahita. Molia tema ale Tuhan di pasahat rohanami tuho. Disialah hatam naga bebohal di bagasan parngolon nami. Talu mobi madi mamuka di manogot niarion. Mamuka akasi ulaon nami. Ajari hami ale Tuhan asa mangulahon. Akau laon hasitongan. Songon hatam nang ditangihok kami. Naga bebohal di bagasan parngolon nami siganupari. Moliate mali Tuhan di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 100 sada ayat 3. Rap mandok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanamina di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut molo morini roham di Banua Tongon songon di Banua Gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodon na punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amin.